Oro chini bukhuk song jara phainai rok kichu somoi norok kaham khe o kok rok bujidi, karon norok mo kok no ma pirnai buinai. Chwng tini oro moncho tangwi samiyana swngwi khub tongthotok kaisa program khlainani kok hoitoba norok uansukna. Kintu ang Animesh Debbarma, ani bwkhao kintu tinini mo merger ni sal ang le belai kha dukho nangmani tei mwnakmani sal hwnjago, norok uansugwi naidi. Sadhin, mane chini saka kebo kwrwi, sipai chini, raja chini, hakim chini, hukum chini tongmani. Thik tinini theke onek bochor age, bwswk bochor wngkha na? 76 bochor age, thik tinini mo salo chini khomota kwmai thangmo. Tinini mo onusthano chwmai phai manjak phaikha chini Ananta Babu, borom gwnang executive member, tini rangchakni gori kani phai bo ang thajing nukkhai. Rangchakni gori kan phaijak bo. Tongo chwngbai chini block ni joto leaders rok, Madam Bina Mala, tei kwbangma chini baki madam rok tongo. Hakchal sampani chini takhuk tei bukhuk song, norok jotono ang kha kaham yapharo. Mo kokno pirna bagwino je merger agreement tamo, o merger agreement no Bharat Sarkar tangwi mani? Ang proshno aro se, merger agreement jara porinai rok, a merger agreement to swijak Tiprasa rokno komornani riglak, Bharat borsho chini Tiprasa rokni daitto naharnai. Tini ang Bharat Sarkar no proshno khaio, ang ekjon montri, tarporeo ang Bharat Sarkar no proshno khaio je ekkale chwng songkha goristho borok tongmani, tini nwng Bharat Sarkar daitto nahayani bagwi chwng tini minority tangwi mankhai. Mono bujilaina bagwi se tini merger agreement ni awareness pandango takhuk tei bukhuk song. Onek borok chongnai Trishna Debbarma phaijak, tangni rwchabwi paikha bo naise. Tei tangni tangtham rwchapnai. Aro ha tongkhe se rwchap lainai hai se. Ha khochorwi tongo. Dopha bai dopha nasle laio. Kintu tini chwng thansa wngwi Tipra Mothani bisingtwi jokhon ADC capture khaikha, a ADC o chwng phunugwi rikha, buini bwsani kok choliya ADC o, sudu Tiprasa rokni kok cholio. Jiraniani khangrai rokni kok bai agi ADC ni kam kaj bakjago. Jiraniani Topon Das songni kok bai adino Tiprasa rok Khumulwngno riphrikjago, kebo samung manya hai se. Tini aro kuno Topon Das ni kok bikiya, jodi kok biki khai Maharaja tei Tiprasa ni kok biki hai se. Chwngno kebengnai rok sao, Tipra Motha tam khai mankha, ADC o phaiwi, Tipra Motha ADC o phaiwi, ADC no sara Bharat borsho no sini rikha je ADC o Tiprasa rok tongo. Ar Tiprasa rok no siniman bisingtwi no 2 tarik March 2024 salo Bharat Sarkar, Tipra Sarkar ni bisingo tei Tipra Motha chukti khlai saka Tiprasa Accord khlai kha se. A accord tangwi bastobayon wngya, tangwi tabuk abo khlaijakya. Ang montri ni tongman pore bo nok naidi Bidhan Sabha bwchai ang saka. Abo bo tarik wngnai abo sade. Mukhyamantri baki montri rok jobab ride. 70 bochoro montri rok mukhyamantri no proshno khlaina ki haise. kintu Tipra Motha montri rok proshno khlaina wnglaikha. Abono Tipra Motha, CPM khlaikha borok, tam mankha, Bachaibari theke Gopalnagar lama manya hai se. Dabi ma tisao, slogan maro. Lamani bagwi khoroksa borok slogan khorok bwswk ma rikha sade. Animesh Debbarma office o achugo, lamani bagwi planning khaio, engineer rok dagio lama ma khlainai. Ano Aidanpurni khoroksa cherai 3 din age jokhon call khlaio, ang siya phano, "Sir, chini Aidanpuro lamani problem." Ang meeting o achukjak. Songe songe ang engineer no saka, "O cherai bai kok sawi tamo problem abo naidi hai je, je aro lama mangnai." Agini montri no, nor muti khe mannai. Ani Aidanpurni lama to bad ride, bini nogo thama lama sengrai hai je. Tabuk chwng chongo sara Asarambari no Tripura rajyo 1 nombor Bidhan Sabha kendroni model chwng swnamnai. Tulasinagar bazar cheng rikhai je. Agami 4 tarik November Montri Ratan Lal Nath phainai, ang phainai. Tulasinagar Khowai mohokuma ya Khowai jelani sobchaite kotor bazar Tulasinagar chwng dangna chengnai tabuk. Champahor bazar wngnai, Behalabari bazar wngnai, Asarambari bazar wngnai, norok ano vote rwkha abo ani kortobyo. Kintu jati thangnani bagwibo Tiprasa rok bwchai ma tongnai. Ang tini oro phainai phaikha. Ang chongkha oro chwla rok se luhu luhu wngnai hai. Tini joto bwrwi rok nang oro kupulung. Ang Bisuno ma swng baikha, omo ki TWF ni program de na Tipra Motha, TWF, YTF ni program? Bisu ano sao, joto bwsai rok bihik no simi se meeting thang nini rok bai. Borok khe tam khai, Bisu ano sai khna rwkha, hai ang maiko sagla hai. Chajak yang nai bai. Voter rok birudde kwbang hamya kok sakai chajak yang nai. Ang sana muchungo takhuk. Chwng thansa ma tongnai, chwng tei buini dophani, chwngno kebengnai, ang saya bo wansa, Punjabi wngmano, Bihari wngmano, kuno borokno Tiprasani manthaino kebengnani chwng riglak, abono Tipra Motha, aboni bagwi thansa nango. Oro Tripura o aswk bosor ADC chalokha, water fountain hinwi khwnakha khe miya ADC o ekdom light saka twi twi fly fly Ananto babu abo sali hai je tupi hungman bagwi bo pokjagwi thango amtwi kok rok hai je. Ano bono sasao tupi ta hung de. Aswk naithotok water fountain miya udbodon khaikha. Abo kaisa saliya bo. Karon abo tupi thukhe bokhorok tungo. Bokhorok tungkhe kok pogo, kok muri ble hai se saimaya wngkha hai. Amtwi water fountain Tripura rajyo o Tipra bwlwngo thangnai 76 bochoro Tipra Motha party no khai phunukha. Tamo phaidi. Nini ADC boro, non ADC boro agi si sini aite. Madhab bari o hamya chaya phano chwng kaisa gate khai rak aite. Nok nuk nai te. Tiprajwk rok ni rignai risa rwui chwng Madhab bari gate khainani bagwi no National Highway jokhon phai sorok tangnani phaikha, tabuk borok a gate no ma swbainai. Kintu aboni 10 gun rang chwngno tabuk rwkha, teibo kotor gate swnamnai chwng tabuk tabuk. Tabuk se bui ADC sino. Agi ADC ni montri rokno sabo sini. Agi ADC ni montri rok o airport twi thangna hwnkhe sadharon borok hai ma thango. Tabuk kintu ADC ni montri rokno Delhi o porjonto, Chennai o porjonto aroni officer rok nasigwi ma tongo. Omono chini sinimung. Ekdin bai chwng joto kichu maya, baksa sao Greater Tipraland bodino sokpainai. Tiprasa thansa tongkhai Greater Tipraland phainai no phainai hai Greater Tipraland kobor thangya. Ang samne ang mansa rokno ashish koi. Ashish ekhane ache. Tumi kolasin, Agartalai joto shopping mall, joto dukan pat, Tipra chara dekha jai, Tiprai Tipra sudu. Shopping mall chocholi khamu, joto dami dami gari, ang ani private secretary Kartik ma saka, aswk kai hai bekti Tiprajwk rok gari chalogwi lai thango, wainjwk rokno gari chalok thangma nukya, omo theke proman wngo, Tiprasa thangnai 5-6 bosoro thansa tongmani bagwi Tiprasa sichakha, Tiprasa tei komor liya. Chini bwrwi rok tabuk scooty chalok berai rok. Rima boro ro, Rima phailiya tini. Rima hai bwrwi rok scooter chalok mano hai. Agartala sohoro khorok bwswk wainjwk scooty chalok berai. Ar chini Tiprajwk khorok bwswk berai rok nai nai jang salai. Ang sable 20 koti wansa tongmano, kintu 15 lakh Tiprasano borok onek jagano pailiya tabuk nai. Ekmatro chini tam nang rajnoitik khomota. Ar rajnoitik khomota manna khe chwng thansa ma tongnai. O chocolate kolsa ma chayani bagwi Congress o baklaikha, tok masa mayani bagwi BJP thangkha, ang bai chwng rajnoitik khomota manglak. Oro chini Madam Dipali bo khe agi CPM khai rajniti khaijak, bujijak bo hai. Bo hai bwrwi rok khe borok sio, CPM hai party chwngno rajnoitik khomota rimaya. Montri wngwi Tiprasa wngmani kok sarakya. Agi khali Chin, Russia, o Assamni Poschim Bongoni kok sawi Tiprasa montri rok boktwita rwo. Chwng chini Tiprasa bagwi boktwita rwo. Tiprasa kok sayo. Amit Shah dino malai bo chwng Tiprasa kok sao. Kab hoga a implementation bo dino wngnai. Chwng a proshno mangse khlaibai. Ang Asarambari borok belai hamjago. Karon tini bo Asarambari borok rok Tipra Motha tei Bubagrano logi rinani bagwi chwng tabuk bwchalai tongo. Ebong jotodin porjonto chini Greater Tipraland chini sak baithang chwng chalok maya sak jora tei আমাদের লড়াই জারি থাকবে, আমরা ছাড়বো না। Abo se chini manna nangnai. O Taposh sub-zonal o chairman achugwi sabono bo rubber bagan rimaliya. Aswk bai je pneumonia manjagwi ang le tei party nokhorliya. Ani nini abo kun doctor hamri manma pneumonia ya ble? Sak sak pneumonia khlai khaklap sajakmani hai te. Amtwi rubber bagan kwbangma phainai. Je rubber bagan maya Biswa ang sao Rajesh Babu, somosto rubber bagan maya borokni list khlaidi. Bwsarok jara interview rinai, chakrini bagwi hwnkhe montri tong, montri phai sabaidi. Netarok tong, netarok thani kagoj ridi. Joba Debbarma para borok, orono Joba chakri mankha. Bai bai mankha sadi bol tai. Bang sawang nai kon sawi. Norok interview ridi. Norok bagwi chakri wngnai. Norok phai jogajog khaibaidi. Norok sudu nogo interview rwui. A interview ni kagoj no duma thuklubnani bagwi tongkha abo paithai. Hai jogajog ma khainai. Onek borok sabo chini montri ba nustukliya. Montri ni pokhe nogo nogo thangwi norok bai nukjaknani abo sombhob ya. Abo ang ya. Tei khoroksa ni phano bok manya. Ang le tobo Gopalnagar phaio, Rayarambari phaio, Asarambari thango, Tulasikok thango, Nomonjoyo thango, sara Tripura pagogo, forest ni project bo khaio, science and technology, biodiversity, bio village bo tuo. Puila bo khlaiya lai. Ang naio, jara je borok, bikhub wng tongnai rok, sorkarni manthai norok manya, ang tabuk kaisa NGO tuna nai tongo. Asarambari kendro o sorkarni manthai maya bo Tiprajwk bo Tiprasa tong, borok nogo nogo thangwi survey khainani amtwi kaisa team tabuk ang tubui tongo. Kamchino asukjak neta rok pokhe bo, borok bo to neta khaiba to setsa sebi ya ble borok. Borok nogo nogo thangmaya. Ang jemon nogo nogo thangmaya, bo bo nogo nogo thangna bong madhyome sombhob ya. Rajniti no onek kam tong borok. Bini bagwi ekta NGO no tabuk Assam bari ang tukna naio je protek ghore ghore thang survey wngnani, chakri ni tamo, khwtwng ni tamo, khwtwng to rwkha ek chas, tei ek chas rina nang tak uansugwi tongo. Mo khe bike colour norok sadi bwrwi rok. O colour bak painai nang. Nono rina bagwi montri hai. Ang hinjana muchungo Animesh montri tong phuru. Bochoro waisa khe chwng khwtwng mano. Jugo waisa ya. Bwrwi rok ta chal di norok. Oro chini madam Dipali tongo. Latha kolokni chini Mina Lokhi de. College jora porijak chini Ananto Babu sao bono nwng sadharon bwrwi hin ta chong ni khe tam chong nai hinwi swngkha. Are boba bwrwi phano chwla khlai bwswk kwplai hin sao. Ang le bahai khe bujinai Mina Lokhi sir ang khlai kwplai de kwplai abo kam khaimani bo chwla rok phano bo durogwi samung tangmaya. Norok bwrwi rok tamo khwtwng colour hamjak norok abo taksa. Ebong ang tinta auto loom machine paideng bagwi order rwkha, rang rwkha, tabuk phainai ebong Sombar Bazar tei baki duita jaga ang declare khainai, tobe Sombar Bazaro kaisa wngnai, tei baki duita jaga bwrwi rok cluster no rignai tak mannai ebong rojgar khai mannai, abo ang tubui tongo. Norok ang agin sakai je oro tuknai bwrwi rok rojgar mannai, protyek 1 ghonta o ekta khlai rignai nokhornai hai. Bwthai gwnang no flang, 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 flang. Aboni bagwi chwng chaitugwi tongo, chini neta rok bo chaitugwi tongo. Tapos rubber bagan rimaya khe chwng rinai tongo sakao, nongni a khorang chini thani phaina nangnai. Norok montri ni thani ma sahornai. Oro chongjak chini regional ni president rok tongo, Madam Bina Mala song tongo, Juhina song tongo. Borok bisingtwi phaidi. Trithi song tongo. Tapos senior nai. Tapos kharna kan kok khnaman khnaman nai. Mane rubber bagan tabung sanjagani kiri kharma thangnai. Na bo Tapos ni daityo senior chini joto ni daityo. Tini ni merger agreement pokta thangni. Chini power kwmamani sal. O salno chwng tawaisa gurokni tuknani bagwino Tipra Motha. Ang bubagrang tinini ani boktobyoni bisingtwi ma sao. Bubagrang no logi rio, logi ri thangnai, kintu Tiprasarokni agini din kiphil mannani, chini yakugo chwng bwchai mannani bagwi se kintu chwng logi rio. Abo nwng abo tubui ma phainai. Chwng Asaram barini Animesh Debbarma ya somosto voter o Asaram barini bubagrang chwng logi rinai kintu chini manthai tubui ma phainai. Aboni bagwi chwng nono logi rinai. Asaram bari agi bo thik, tabuk bo thik, thinango bo chwng thik tongnai. Ebong chini oro kuno dhoroner, kuno dhoroner phatarni shoktino chwng jaga riglak. Development kok ang tebo sanai ekdin, Sukhiabarini market sanction, tabuk watwi thakka samung nai, boroncho teibo te ekta songstano rwui teibo kotor aro market, sudu ekta market ya aro pura township development khainani bagwi ang already planning joma ripaikha. Sukhia behala borok to tongo, to tongya hinsiya, kintu Sukhia bwkhak thangnai. Ula no ta paide. Bisu song ano dabi khai sao Sukhia bari market marni. Tang market dekha. Market ni ta bui naithok jakha. Bui hingkha na, यहाँ तो और भी कुछ कर सकता है, तो और पैसा दे दो। Te 10 koti taka tabuk Asian Development Bank fund theke sok painai. Bisu ano ta paide kintu development Sukhia bari hingnai ar Behala bari kintu uklogo thangka mano. Development chwng khainai, aboni bagwi neta nango, minister nango, norok vote rwkha, montri swnamkha, montri samung tang thanai. Kintu dophano mwthangnani montri saichung bai maya, chwng joto sara Tripurani Tiprasarok chwng thansa khlai, chini mo tinini dino kwmai thangmani mo sal, moni jobabe andolon khlaiwi, chini dophani jati tawaisa chwng ma mwswng phirai, aboni bagwi se chwng Tipra Motha. Ang tei kwbang kok saliya, Krishnani rwchapmung ang onek din khwnaya, tamo khaijak. Ang boro asugwi khwnanai, norok bo khwnadi, norok nischoi buji khwna. Merger agreement omo tongthokmani salya, omo chini belai belai kha dumani sal se. Chwng Bharat Sarkar no onek asamani, kintu chini asamani moto borok samung tangwi. Aboni bagwi chwng Delhi o khwnarinani bagwi tini sara Tripura byapi chwng what is merger agreement abono teisa muitu khlaio. Ang tei kwbang kok sai joto chini takhuk tei bukhuk chwngno kha kaham yapharwi ani kok oro mwthakkha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Joy Hind.